Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura realiza serimónia lansamentu distribuisaun livrus Rama Hana ne'ebé hetan apoiu husi Embaixada Fransa. Serimónia lansamentu distribuisaun livru Rama Hana ne'e hala'o iha salaun Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Colmera, Kinta ne'e. Ba jornalista sira, Diretora Jerál Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lai dehan, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hamutuk ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura realiza serimónia lansamentu distribuisaun livru Rama Hana, tanba hetan apoiu husi Embaixada Fransa. Ohin, Ministériu Ensinu Superiór hamutuk ho Ministériu Juventude e Desportu realiza lansamentu distribuisaun ba livru Rama Hana, ne'ebé hetan apoiu husi Embaixada Fransa, no ninia lala'ok investigasaun ne'e iha governu anteriór, no lansa tiha governu anteriór iha Fundasaun Oriente, maibé ohin ne'e ita halo lansamentu ba distribuisaun do livru. Tanba livru ida kuandu ita lansa tiha mak rai hela iha gaveta mós, ha'u hanoin ninia kontribuisaun ba sosiedade, ba instituisaun ensinu superiór. No ohin ne'e ita konvida instituisaun ensinu superiór sira, ha'u hanoin katak livru ida-ne'e mós sei to'o iha instituisaun ensinu superiór sira-nia liman, atu tau iha sira-nia biblioteka, atu nune'e ministériu nia objetivu maka atu ba intelektuais sira, akadémiku sira, katak saida maka ita-nia rain ne'e buat barak atu hakerek. Jacinta Siqueira, STL News.